Pa mor effeithiol yw addysg drochi Cymraeg? Wel, mae'r adroddiad thematig ni yn manylu ar hyn, ond yn gyffredinol, da ni'n dod i gasgliadau cadarnhaol am addysg drochi Cymraeg. Da ni'n dweud bod dysgwyr yn dangos agweddau cadarnhaol a dysgu Cymraeg yn ystod y broses addysg drochi. Maen nhw'n cymryd rhan mewn sesiynau yn frwdfrydig, maen nhw'n ymfalchio yn y cynnydd maen nhw'n gwneud o ran datblygu'r hyder i siarad Cymraeg. O ran trochi cynnar yn benodol, mae'r rhan fwyaf o ddysgwyr yn datblygu medrau Cymraeg yn dda, a mae hyn yn cefnogi nhw i wneud cynnydd pellach ar draws y meysydd dysgu pan maen nhw'n cyrraedd cyfnod allweddol 2. A mae'r rhan fwyaf o dysgwyr sy'n gwblhau rhaglenni trochi hwyr dwys yn cyrraedd lefel addas o hyfedredd i lwyddo mewn addysg cyfrwng Cymraeg.